ka me 100, e? 100 some. Sega ni kila se au cutu tiko na wase e 100. Ena 100, na 100 ni Same, e? Kevaka ni rawa ni raica ya. Eda na wilika taucoko na Same oqo, Same lekaleka ga vei keda, au na vinakata meda na wilika taucoko. Oti ya eda na qai rogo e vunau mai kina, au na wasea tiko vei keda na Same oqo. Oti ya eda na qai lai toka na noda rogo e vunau ena tikina e 3 ni Same oqo. But otherwise, I will be touching on the whole Psalm. Me vukei keda kina ena yakavi nikua. Wiliki tiko na kena vakavalagi, na kena vakaperitania, na New Century Version. New Century Version, e? NCV. Verse 1, it says, "Shout to the Lord, all the earth." Vuravura taucoko me qaravi koya ena kaila. Serve the Lord with joy. Qo e vosa sara tu ga e vuravura taucoko. Serve the Lord with joy. Come before him with singing. Qo na tikina eda na mai vakelea tiko kina na noda rogo e vunau, tikina e 3. Know that the Lord is God. He made us and we belong to him. We are his people, the sheep he tends. Come into his city with songs of thanksgiving, and into his courtyards with songs of praise. Thank him and praise his name. The Lord is good, his love is forever, and his loyalty goes on and on. Wili rawa na noda lesoni, me na vakalougatataka vei keda na Turaga. Na tikina eda na mai rogo e vunau tiko kina ena Same oqo, na tikina e 3. Vaka tiko oqo na kena rorogo, know that the Lord, he is God. He is he who made us. And we are his people and the sheep of his pasture. Na Same oqo e kacivi kina ko vuravura taucoko, se vuravura kece ga, me mai qarava na Kalou. Ena Same tale ga oqo, sega wale ga o vuravura, o ira taucoko era tu i vuravura. Kevaka e tiko na yavamu e vuravura, o iko tale tiko ga o sa okaci tiko, o sa manitaki tiko mai vua na Kalou, mai lomalagi, mo qaravi koya. Sega wale ga ya, kemuni na veiwekani, e tasereki tale ga ena Same oqo na ivalavala mo qaravi koya kina se meda qaravi koya kina. Kevaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o dau vuce sa na qarava na Kalou, au kaya vei iko edaidai, au vakaroti ena vosa ni Kalou edaidai, mo qarava na Kalou. Amen. Vakacavutaki na ivalavala ni qaravi Kalou i ke. Ena tikina e 1 ni Same oqo, kaya tiko kina, dou kaila ena reki. Shout joyfully. Amen. Ena tikina e 2, na kena icegu i cake, 2A, kaya vaqo, serve the Lord with gladness. Qaravi koya ena reki. Sa lako mai, kakua ni vaveveku mata mai. Amen. Sega wale ga ya, kaya vei keda, come before him with singing. Verse 2B. Amen. Toro vua ni ko sa sere tiko. Amen. O ratou qo, eratou mai vukei keda ga na veiqaravi. Sa cabolo ga mai na sere, e dodonu me rogo levu sara na sere mai keri. Amen. Na ikava ni valavala, enter into his gates with thanksgiving. Curu ki na katuba, ki na nona katuba ena yalo e vakavinavinaka, se yalo e vakamolimoli. Na ikalima ni ka meda vakayacora, enter his courts with praise. Amen. Verse 4B, curu yani ki na nona lomanibai ena yalo e vakamolimoli. Amen. Na ikaono ni ka meda vakayacora ena noda qarava na Kalou, be thankful to him. Verse 4C, be thankful to him. Sa dua na ka na levu ni vinaka ni Kalou vei kemuni. Kaya Brother Simeli, era kama mai kea, ia keda sega ni kama ke. E vakavinavinaka mai ke, dou sega ni vakavinavinaka ke. Hallelujah. Come to him and be thankful to him. Be thankful for the breath of life. Be thankful for your family. Be thankful for his protection. Be thankful for his manifold blessings that he has given to you from every day until now. Amen. Na ikavitu ni ka meda vakayacora ena noda qaravi koya, bless his name. Meda vakavosa vinakataka na yacana. Amen. Na yaca ni Kalou e vakatakila vei keda na nona ivalavala kei na nona character. Amen. Ya sara ga na yacana mo mai vosa vinakataka. Jisu e kaya vei keda, vakatokai ga na yacana ko Jisu, ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Kaya vei keda na iVola Tabu, hallelujah, in the beginning Elohim created the heaven and the earth. Na yacana Elohim e dusia vei keda ni Kalou kaukauwa ka veibuli ko koya. Amen. Amen. Bless his name. Meda vosa vinakataka na yacana. Sega wale ga ya, kemuni, e vakamacalataki tale ga na daunisame qo na vuna meda qarava kina na Kalou. The reasons I explained to you why you should worship or thank him. Amen. Na tikina e 1, e kaya vei keda, na tikina e 1. Hallelujah. Na vuna mo qaravi koya kina ena yakavi ni siga nidai, shout to the Lord. E Turaga ko koya. Sa dua vei keda qo e bau turaga levu? Kevaka o turaga se o marama, o sa marama lailai tiko ga. O se turaga lada tiko ga, e se turaga levu tiko ga o koya. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya na Turaga ni turaga. Hallelujah. O koya na Tui ni veitui taucoko. Koya e uabaleta. Hallelujah. Na vuna meda mai qaravi koya kina, tiko vaqo. Hallelujah. Baleta ni Turaga ko koya. You shout to the Lord. Na tikina e 3, na vuna meda qaravi koya kina, o koya sega wale ga ni Turaga, o koya e Kalou. Amen. Verse 3a. Au cavuta yani vei keda ena yakavi ni siga nidai. Know that the Lord is God. Hallelujah. Kevaka sa Kalou ko koya, mo qaravi koya. Kakua tale ni dua vei kemudou na kalou tani, e vosa vei ira na Isireli. Hallelujah. Na ivakaro ya, amen, e apply tale ga vei keda. Sa levu na veimataqali kalou sa tu qo. So rawa ni vakalou na ilavo. E vinaka na ilavo. Ia, e dau tawa ga na ilavo. So na gauna dau vuca tani na Kalou na ilavo. So na gauna dau yali na ilavo. Sa yali na ilavo, sa na qai vakacava? Amen. Mo qaravi koya tiko ga, because the Lord is God. Amen. The Creator God. Mo qaravi koya, baleta o koya e dauniveibuli. Verse 3b, ena noda lesoni ena yakavi ni siga nidai. Kaya vei keda, know that the Lord is good. He made us. E buli keda ko koya. Amen. Sega wale ga ya, o koya tale ga na itaukei ni ka kece ga e vuravura oqo. He's the owner. We are his people. Amen. E dua na ka e dau vakamacalataka me baleta na Lord. Na vosa oqo na Adonai, Lord. Era vakamacalataka taucoko, he is Lord because he is the owner. Kevaka mada ga o sega tiko ga ni via qaravi koya, o iko nona tiko ga na Kalou. Vakasamataka sara na italanoa ni beka ni Avinai. Au a lai vesu ga mai na beka qo, sa mai tikotiko, sa kaukauwa ga, sa dua na, qai dro kina, qai vuka kina na beka. Sa mani tukuna e Avinai, o mani lako i vei se o lako i vei, o beka tiko ga nei Avinai. Sa vaka kina vei keda na tamata. Kevaka e so na tamata e sega ni qarava na Kalou, e taukeni tiko ga mai vua na Kalou. Kaya vei keda na Isikeli, na yalo taucoko e nona na Kalou. Na yalo ni qase kei na yalo ni gone e nona na Kalou. Na yalo ga ivalavala ca ena rusa. A sinful soul will perish. A sa kaya na Kalou, o na rawa ni veisautaka? Sega ni dua na tamata e rawa ni veisautaka. Na tamata ga ivalavala ca ena rusa. Baleta na cava? E taukena na Kalou na tamata kece ga. Amen. He is the owner. Ya na vuna mo qaravi koya kina, koya na ivakatawa. Hallelujah. A noda ivakatawa, ivakatawa ni noda bula. Ena tikina E tolu, we are the sheep he tends. Ena noda qele ni sipi, ka noda ivakatawa ko koya. Amen. E ivakatawa ni noda bula. Ya na vuna meda lai, we should praise him because of all, not only because of who God is, but because of his attributes. Na nona ivalavala, na nona character na Kalou. O koya na Kalou ga me qaravi na nona ivalavala. Sa rui Kalou vinaka. Kila o Setani kevaka ena dua e qaravi koya, na liumuritaki koya o Setani. Ya na vuna e sega ni vinaka kina mo qaravi vuravura, se o qarava kina na iyau, se o qarava kina e dua na ka. Mo qarava ga na Kalou baleta na nona ivalavala na Kalou. He is so reliable and he's so trustworthy. You can rely on God and he does not change. Sega vua. Amen. Qo na nona ivalavala. Vakamacalataki, he is good. Verse 5 of our text. Amen. Amen. The Lord is good. Huh? A vola sara ga, the Lord is good, period. Sa koya sara ga ya. Amen. Kena ibalebale kevaka o na qaravi koya, na ka ga e tu vua na nona ivalavala, ena takavi iko mai. Ena takavi iko mai na vinaka. Na vinaka e tu vua. Kaya na Turaga, Vutuniyau ya. Na cava mo kitaka mo rawata kina na bula tawamudu? Ia koya e address tiko, "Good Lord, what should I do to inherit eternal life?" Good Lord, kaya na Turaga o Jisu, why do you address me as good? Na cava o cavuta kina vei au good? Kaya na Turaga, only God is good. Na vinaka tu qo, na vinaka taucoko e lako mai vua na Kalou. Sega ni dua na vinaka e lako mai vuravura. No goodness originate from the earth. All goodness comes from God. We should worship him and we should thank him and we should bless him because God is good. Kaya o Jisu, na Kalou duadua ga e vinaka. Kena ibalebale kevaka sa Kalou duadua ga e vinaka, e donu sara tu ga na ka ya. Vakavuvuli vinaka. Na cava mo kitaka mo rawata kina? Ni o mai qaravi koya, ni o mai vosa vua, kaya vua, kemuni ko ni Kalou vinaka. Kevaka ratou na address taki koya mai Vanua Levu, ratou kaya, kemuni ko ni Kalou re. Haleluya. Kemuni ko ni Kalou sia. E? Ratou na kaya mai Natabara, kemuni ko ni Kalou maleka. A? Donu tiko ya se sega? Amen. Sega wale ga, sega wale ga ni vinaka na Kalou. Kaya vei keda na nona ivalavala, his mercy is everlasting. Verse 5 of our text. Amen. His love is forever. Amen. Love and mercy. His love. Na nona loloma vei keda e tawamudu. Hallelujah. Ni o na tarai koya yani na Kalou, na ka ena drodro mai vua na loloma. Ni o voleka yani vua, ena radiate mai na loloma. Ena transform taki iko na loloma. O na vakila na loloma. O na vakadinadinataka na loloma. Se vakacava tu na nomu bula. Hallelujah. Na nona loloma e dau veilaveti. Sa sega ni mudu na nona loloma. Amen. Sega wale ga, nona character tale ga e vakamacalataka na verse 5. His truth endures to all generations. Kena vaka tiko, his loyalty goes on and on. Or his truth goes on and on and on and on. Hallelujah. Sa tawamudu na Kalou, na nona ivalavala sa tawamudu. Amen. Qaravi koya, soqosoqo lewe ni lotu. Amen. Hallelujah. Same qo e dau okati tale tiko ga kina o keda na tamata vakabauta ni da sa mai qarava na Kalou, ka da sa vakabauti Jisu, me da sa gumatua sara ga me da dau qaravi koya. Ia, vaka ni galu tale ya. Dodonu me dua na emeni levu i kea. Baleta sa sega wale ga o vuravura. Sa okati sara tiko ga o iko na tamata vakabulai ena siga nidai. Kau na vinakata kina me noda iulutaga. Emeni. Na ivakamacala taucoko ya se bera tu mada ga ni kilai tu na noda iulutaga. Kau vinakata kina me noda iulutaga. Hallelujah. Na noda rogo ivunau ena yakavi ni siga nidai. Eda sa nona, eda sa nona ga na Kalou. We are take pride in declaring that we belong to Him. You belong to Him. And you should take pride in that, that you are His. You belong to Him from the top of your head right to everything and everything that is within you. Hallelujah. Iko nona na Kalou. Au kaya vei kemuni, o ni tamata voli ena dra ni Turaga o Jisu. O ni vakasavasavataki ena dra ni Turaga. O ni dregati ena Yalo Tabu. E vakarautaki vei kemuni ko lomalagi. E vakarautaka vei kemuni baleta o iko nona ena yakavi ni siga nidai. O iko, you are on your way to heaven because you belong to God. Don't you like that? I love that. Kau vinakata me matai ni noda vakasama. Eda sa nona na Kalou baleta na matai ni dina, baleta ni buli keda ko koya. Sega wale ga ni buli keda, qai save-taki keda. Amen. E buli keda. Raica na noda lesoni ena yakavi ni siga nidai, verse 3a of our text. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya, sa i koya ga sa buli keda, ka sega ko i keda. Sa raica? Veitalia sara ga na nomu vakabiri masela. Veitalia, veitalia. Qori e sega ni wili. Mo sega ga ni buli iko. A? Know that the Lord is God. It is He, meaning God, who made us, and we are His. We are His people. Praise the Lord. Na vosa qo a cavuti taumada vei Eparama vata kei ira na nona kawa taucoko. Praise the Lord. E nodra ivotavota na Kalou, era nona tamata na Kalou. Ka biuta vei ira na vosa ni yalayala me ra sa mai nona na Kalou. Ia ni yaco mai vei keda na kai matanitu tani, Veiyalayalati Vou, na ka ga ka vakatokai vei ira na Isireli sa noda tale ga. Amen. Sa mai vakatokai tiko that we are royal priesthood. Amen. Eda sa matabete yalo savasava. A? Havahava. A? Praise the Lord. Sega ni matabete yalo dukadukali. Amen. Eda sa nona na Kalou baleta ni buli keda ko koya. Dou kilai koya ni sa Kalou ko koya, sa i koya sa buli keda, ka sega ko i keda. Know that the Lord God, it is who made us and we are his people. Baleta ni buli keda, e tu vua na lewa me baleta na noda bula. The mere fact, the mere truth that he created us, e tu vua na galala me lewa mai na nomu bula. O iko, ni o ka buli, mo cakacakataki iko i kea. Mo vakarawarawataki iko i kea. Haleluya. Na nona biuta tiko mai ni sa o nona na Kalou, baleta o koya e buli iko. Because he created you, God is laying a claim over your life. Amen. Na Kalou, au taura mai na dina oqo, na vakasama oqo, e? Na Kalou e buli vuravura, e? Sa tawa tu o vuravura. Sa tawa tu, sa tawa tu mai Rusia, sa tawa tu mai China, sa tawa tu ko Kenani, ko na vanua yalataki. Sa qai vosa vakamalua o koya vei Eparama. Sa tawa tu o vuravura. Sega ni macala o kedatou na kai Viti o tu mai vei na gauna ya. Dua beka na vanua tou tu kina, se tou tu mai Tanganyika, se mai vei, se mai Tagaloli. Ia. Sa qai tukuna o koya, raica, vei Eparama, au sa na solia vei iko na vanua oqo me nomu. Na noqu argument oqo. This is my argument. Na vuna e solia kina na vanua ya o Kenani, baleta o koya e bulia. He lay claim over that. Tukuna o koya e tawa tu vei ira na Perisaiti, o ira na kai Kenani, o ira na Jepusaiti. Sa qai tukuna o koya, Eparama, kei na nomu kawa taucoko, au sa solia vei iko na vanua oqo. Tawa tu na vuna, baleta o koya e buli vuravura. E buli vuravura. E rawa ni veisautaka ga o koya na kawa tamata ga. Tukuna o koya, dou vagalala, me ra curu yani o ratou na kawa i Eparama, me tauta. Ena vuna e tawani kina na vanua oya. Ka sa qai vakayacora na Kalou baleta ni sa vosa ni yalayala vei Eparama. Haleluya. Sa qai lai vukei ira na Isireli na kawa i Eparama me vakamalumalumutaki ira. Kaya o koya me vakarusai taucoko na tamata. Destroy every person. O koya lewa ga o koya me mate ga o koya, sa mate. O cei na veilewaitaka na Kalou? Ni tukuna vei au, o cei na veilewaitaka na Kalou? Sega ni dua e rawa ni veilewaitaka na Kalou. Amen. Ka solota ga yani o Josua, te, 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 te. O ira ga na Isireli era qai vakabula na tamata ena nona condition na Kalou, haleluya, mera vakawabokotaki. E vukei ira mada ga me vakalalai na vanua me ra na lai tawa. Au kaya tiko qo, the Kalou is laying a claim over your life because he created you. That's why he's saying, o iko nona na Kalou. Why you wanna rebel against the truth? Amen. Vakarawarawataki iko mai. Submit-taki iko mai. Kila o koya e dauveibuli. Kila o iko ni o ka buli ga. O koya sega ni vakaicavacava. O koya na lewa na ka qima taucoko. Haleluya. Soli iko ga mai, ena vinaka kina na nomu bula. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni rogoca tale e dua na argument au na tukuna vei kemuni. Ena Maciu, na kena wase 22, ena tikina e 15 kei na 22. Matthew 22. Au na wilika yani vei keda. Era sa tu o ira na Farisi, era vinakata o ira mera vesuki Jisu ena nodra vosa. E? Sa qai vosa tale. O, ni vosoti au. Matthew 22:15, e? Let me read from verse 15, e? Au wilika yani qo baleta tiko tale ga kina na vakasama oqo. Vakasama na vuna e sa da nona kina na Kalou baleta o koya e buli keda. Era sa qai lako na Farisi ka ra bosea me ra coriti Jisu vakaevei ena nona vosa. Era sa mani talai ira yani na nodra tisaipeli kei ira na nodra ilawalawa i Eroti ka kaya, Vakavuvuli, keimami kila ni o sa tukuna na ka dina. O ni sa vakavuvulitaka na ka dina me baleta na lewa ni Kalou ena vukudra na tamata. Ka o ni sega ni bau lomaleqataka na veika era nanuma na tamata baleta ni sa ka wale vei iko na nodra tutu na tamata. Mo ni tukuna mada kina vei keimami se cava nomuni vakasama. A cava na vakasama nei Jisu, e? Sa dodonu li meda saumi vakacavacava vei Sisa se sega? Ia na taro. Era via coriti Jisu kina, sa dodonu li me keimami saumi cavacava vei Sisa se segai? A raica rawa na ca ni yalona o Jisu ka kaya, a yavu tamata dau veivakaisini. Oi kemudou, na cava dou sa via veretaki au kina? Dou vakaraitaka mai vei au e dua na ilavo ni soli vakacavacava. A qai soli sara, era sa qai kauta mai e dua na ilavo siliva. Silver coin, e? Sa qai tarogi ira ko koya, o ira na Farisi kei ira na nodra ilawalawa, a mata i cei kei na yaca i cei e volai tu kina? A mata i cei vata kei na yaca i cei? Era kaya, a mata i Sisa vata kei na yaca i Sisa. Rogoca na qai kaya na Kalou, kaya o Jisu. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, dou solia vei Sisa na ka sa nei Sisa, ki vua na Kalou na ka sa nona na Kalou. Meu na tarogi kemuni edaidai, na image cava e tiko vei kemuni? Ena silver coin ya e tiko kina na image of Caesar and the name of Caesar. Niu na raici kemuni taucoko oqo, au na kaya vei kemuni, you carry the image of God. Kaya na Kalou mai na ivakatekivu, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. We were created in God's image and in God's likeness. Meaning, when you carry the image of God, you belong to God. Me soli ga vei Sisa na ka e nei Sisa, me soli ga vua na Kalou na ka e nona na Kalou. Ni o sa kila edaidai ni buli iko na Kalou mo uci koya, o iko mo soli iko vakarawarawa vua na Kalou. Era kaya vakadewataka vei ira na Farisi, dou solia ga vei Sisa na ka e nei Sisa, dou solia vua na Kalou na ka e nona na Kalou. I vuravura edaidai e buli na tamata me dau ucia na Kalou. God lay claims on your life right now because he created you and you carry his image. Therefore, I'm suggesting to all of us that is here, knowing the truth and knowing the fact that you carry God's image, you give to God what belongs to God. O iko vata kei au, edaru nona na Kalou. Vakasausau mada vua na Turaga. Amen. Praise the Lord. Amen. You have the image, therefore you belong to God. Give yourself to God. Na ikarua ni vakasama vei keda. Sega wale ga ni da nona na Kalou baleta ni buli keda ko koya. Not only that, there is more. Kaya tale ga vei keda, nona na Kalou baleta ni da sa sipi ni nona vanua. Amen. Sa rawarawa sara. Sa voleka sara. Noda lesoni e kaya tiko vaqo, eda sa nona tamata ka sipi ni nona vanua. We are his people and the sheep of his pasture. Ena vuku ni dina ya, meu cavuta oqo, e noda ivakatawa na Kalou. God is our shepherd. God is your shepherd. Ni sa nomu ivakatawa na Kalou, e kauwaitaka o koya na ka taucoko from A to Z. E? Dua tale na ka e tiko before A? Sega. From A to Z me baleta na nomu bula. He cares for that. He wants to take care of that. He wants to take care of your family. He wants to take care of your children. He wants to take care things about you. O koya e kauwaitaka. O koya na nomu ivakatawa dina. O keda eda sipi ni nona vanua. Se eda sipi ni nona loma ni bai. Kila ni o sa sipi ni nona loma ni bai, tiko ga na nona loma ni bai. A? Kua ni o tovolea mo lade bai. Se vei kemuni sa via lade bai? I don't think so. Amen. Noda ivakatawa na Kalou, God is our shepherd. Ni sega ni vakatawani iko na Kalou, ko na lako sese. Vakasamataka sara, nodra sa raici ira na lewe vuqa na Turaga o Jisu. Kaya vei keda na iVolatabu, he was moved with compassion. Ni raici ira na lewe vuqa, e raici ira tu ga me vaka na sipi e sega na nodra ivakatawa. Ni sega ni vakatawani keda na Kalou, eda na dau lako sese. Meu kaya e dua na vosavosa ga, eda na dau cumu waqara. E? A vaka e cucuki na vuaka, e? Na cucuki ke, cucuki ke, oti a sa baci lai cucuki ke, cucuki ke. Oti ga basuka na cuki ena bai, dro sara i tuba. E vaka tu ya na tamata ni sa sega ni nona vakatawani koya na Kalou. O iko mo lawataka na Kalou. Amen. Me nomu ivakatawa ko koya. Amen. Ena veisau na ka taucoko, from now on, things will change. There will be a shift upon those that are here who receives this truth into their life, that you belong to God because God created you. Not only that, because we are the people of his pasture, we are the flock under his care. Therefore, he is our shepherd. Amen. O iko o gadreva vakalevu na nona veimaroroi kei na nona veivakatawani na Kalou. O iko vakataki iko, sega ni rawa ni vakatawana na nomu bula. O iko vakataki iko, sega ni rawa ni take care-taka na nomu bula. There are things that are beyond your control, beyond your power, beyond your ability. But we serve a God who's our shepherd, who's all-knowing, who's all-powerful, who's almighty. Meu kaya vei kemuni, ena veisautaka o koya na drodro ni uciwai me baleti iko. Meu kaya vei iko, ena vakadiva o koya na Wasa Damudamu me baleti iko. Au kaya vei iko, ena remove-taka o koya na ulunivanua me baleti iko. Hallelujah. Ena vakadiva o koya na wawa Joritani mo tadu yani ki na Kenani vou me baleti iko. Hallelujah. God will do things that are beyond our comprehension because you are favored. keda vakayadudua. Eda sa ka talei, eda sa ka vakamareqeti, eda sa tamata vakabulai, eda sa luve ni Kalou, eda sa sipi ni nona loma ni bai. Haleluya. Au kaya vei kemuni oqo, haleluya. Ena veisau na iliuliu ni cakacaka baleti iko. Haleluya. Amen. Hallelujah. There will be a wealth transfer because you are favored. Highly favored. Na Same 23, tikina e 1 kei na tikina e 6. E cavuti kina na ivakatawa vinaka. Ka vica tu ga na iwasewase lelevu kau vinakata meu cavuta vei keda mai na tikina e 1 kei na tikina e 3. E vakatakilai kina the God's provision. Na nona veivakarautaki na Kalou ki vei keda na nona sipi. Amen. Mai na wase, na tikina e 4 kei na tikina e 6. E vakatakilai kina na nona veimaroroi. It talks about God's protection. Meda veiwasei mada kina ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Kaya vei keda na tikina e 1. Na ivakadewa tiko, "The Lord is my shepherd, I have all that I need." Praise the Lord. I have all that I need because God is my shepherd. You have all that you want because God is your shepherd. You better believe that. Amen. Sega ni vosa ni tamata vei keda, e vosa ni Kalou. Oqo ga na ka mo vakatusa voli ni ko sa vakabauta. Haleluya, ko na vakadinadinataka na nona veisotavi na Kalou. O koya na nomu ivakatawa. Na sala me na sotavi kina na nomu bula mai vua na ivakatawa. Sa qai cavuta o koya na sala me na sotavi kina na nomu bula mai vua na ivakatawa. Oqo na kena sala. Tikina e 2. Sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. Praise the Lord. Na sala me na sotavi kina na nomu bula mai na ivakatawa. Haleluya. Ena kauti iko ka lai vakadavori iko ena vanua veico drokadroka. Mo kana kina, mo bavau kina, mo bulabula kina, mo taleitaka kina na qaravi Kalou. Au kaya vei kemuni na bogi ni siga nidai, kemuni siga nidai, loma ni valenilotu oqo e tu kina na co drokadroka. Hallelujah. That's why you are here. Hallelujah. O ni na kana, o ni na mamau, o ni na sotava. E nona ivalavala ga na ivakatawa me na veituberi, hallelujah. Ka lai vakatikori iko ena vanua veico drokadroka. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sega wale ga ena verse 2b. Tuberi iko ena bati ni uciwai sa drodro malua. Au wilika mada vei keda e dua na kena ivakadewa tiko qo. He lets, he gives, oh, let me. He leads me to calm water. Praise the Lord. E tuberi iko. O iko sega ni kila na vanua e tu kina calm water. You don't know that. E? O na muria ga na ivakatawa. Ena tuberi iko ki na vanua e tu kina na, drodro tu kina na wai baravu. Praise the Lord. Na vanua ya o na lai gunu kina. O gunu. Kila, kevaka e sega ni, kevaka e seuseu tu ka tu na meca. O ira na dau gunu i wai, o ira na deer, ra gunu ga ra veireki toka vaqo. Baleta na cava? Waraka o koya na laione e lako mai ke. Waraka na leopard e lako mai ke. Waraka na tamata ke. O iko, because it is calm water. Sa tu ga ni o nunu tu. Au sa qai vakatara mai. Amen. Meu kaya vei kemuni qo, na Yalo Tabu ni Kalou, hallelujah. Na uciwai meda gunu mai kina. Na uciwai ni Yalo Tabu. Praise the Lord. Ena tuberi iko kina ko koya. Ni o sa lai vakila ka vakadinadinataka kina. Hallelujah. Na wai nono ni Yalo Tabu. Gunu. Kaya vei keda na iVola Tabu, koya vakayadua sa via gunu me lako ga mai vei au ka gunu. Whoever is thirsty, come to me and drink. Kalou e vosataka o koya me baleta na Yalo Tabu. Qai kaya o koya ni o sa gunu, ena qai dara mai ketemu na veiuciwai ni bula. Hallelujah. He will lead you to calm waters. Oh, that's so good. Amen. Praise the Lord. I love that. Amen. Dua na kena ivakadonui, he leads me beside peaceful streams. Na vosa qo na lead, to bury, to lead to a watering place. Amen. The pools of water allow the sheep to drink freely. Amen. Tuberi iko kina isoqosoqo ni lotu mo lewena. Ena tuberi iko kina ko koya. Amen. Ko Jisu ena solia vei keda na Yalo Tabu meda gunu mai kina. Verse 3a, na ka ena cakava vei keda na ivakatawa, sa vakabulabulataka tale mai na yaloqu. To restore is to refresh. Na Kalou duadua ga e rawa ni vakabulabulataka na yalomu. Only God can restore, only God can refresh. And I am appealing to you tonight, hallelujah, because the Lord Jesus is your shepherd. He will refresh and restore your soul. Na veivuke sa tu qo, sa sega ni tara yani na yalo ni tamata. Ena vuna na ka e vakayacori tiko na opioid, na cava soti na ka tu qo. Sa karamaca na yalo ni tamata. Sa vinakati me sotavi. Amen. Au kaya vei kemuni na Turaga ga o Jisu, o koya na ivakatawa vinaka duadua ga. Hallelujah, hallelujah. He will restore, he will refresh, he will do, hallelujah, great and mighty things me baleta na nomu bula. Meu kaya vei kemuni qo, ni kakua ni dau vakatara vakalevu na ivalavala ca mo ni cakava. Baleta e dau vakamawe na ivalavala ca in your spirit. E dau vakamawe ki na nomuni soul. Sin. A koya ga e gadrevi kina me refresh-taki, me restore-taki. Kakua ni dau vakatara vakalevu na cudru. E dau vakaleqa na nomu spirit. So sa cudru, cudru ga, sa soti tu, soti tu ga. Na cava e vinakati kea? Vinakati kea me restore-taki. Amen. Vinakati kea me refresh-taki. Vinakati kea me vakabulabulataki. Na Kalou duadua ga e dau cakava me vakabulabulataki na yalo. Amen. Sa via cakava sara ga ena lotu nikua. Au kaya vei kemuni ena cakava ko koya. Amen. Hallelujah. Verse 3b, na ka ena cakava ko koya, sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Tuberi iko ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Veituberi, muria na Yalo Tabu. Muria na vosa ni Kalou. Muria na Turaga. Muria na ivunau. Au kaya tiko vei keda e dua na ka ena bogi ni siga nidai. Hallelujah. Veituberi na ivakatawa ena sala dodonu kece ga, baleta na yacana. Hallelujah. Na ivakatawa e kila na sala me tuberi iko kina, veisala ni bula ni vakacegu, bula marau ena vuku ni yacana. Nona veimaroroi na ivakatawa, verse 4 to 6. Nona veimaroroi. Amen. E tu. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu, na buca ni yaloyalo ni mate ena tiko vata kina kei iko na Kalou. Valley of the shadow of death. So na ka na shadow wale ga, but nevertheless, it is the valley of the shadow of death. E sega ni biuti keda tani kina na Kalou. E dau tiko tale ga kina. E tiko ya me maroroi keda. Amen. Au vinakata meu kaya vei keda na levu na ka vakadomobula na yaco e vuravura ena siga nikua. Eda sa raica tiko, sa lako ga qo mai Santa Rosa. E kama ga, e basika ga, e lako ga mai na liwa. Na liwa ni cagi, it was 50 miles an hour. Amen. Qai taura na buka, qai viritaka. Yameyame ni buka. E meci kina na vale, e meci kina na ka e vakamareqeti. Hallelujah. Mate kina na tamata. Na buca ni yaloyalo ni mate, se na bula ni mate. E tiko kina na Kalou na ivakatawa vinaka me maroroi iko. Amen. Praise the Lord. E tu na veika oqo, tu na ka e veivakaleqai e vuravura oqo. Na Kalou ena tiko vata kei keda. His presence will be with us. Ena vakacegui au, Na nomuni ititoko, vakacaucau kece, na nona ititoko kei na nona matana ki lagi. His rod and his staff. Amen. E solia tale ga vei keda o koya na Kalou na kaukauwa dina. Hallelujah. Me vakacegui keda. His rod and his staff will comfort us. Praise the Lord. Kena ibalebale qo, hallelujah, na nona kaukauwa na Kalou. Koya na nona kaukauwa, na nona ivakatawa e tiko na nona rod kei na tiko na nona staff. Lako mai, hallelujah, na meca. Lako mai na lewa, ena vakayagataka ga ya. Ni lutu na sipi, ena qilasi koya cake ga mai. Amen. Qo na ka, na nona kaukauwa na Kalou ena vakayacora o koya ki na nomu bula me maroroi iko, me vakacegui iko, me vakadeitaki iko. Hallelujah. Ni yavala tu o vuravura edaidai, o iko na moce lutu tiko. Hallelujah. Ena nomu idavodavo, baleta na cava? Na nona ititoko kei na nona matana ki lagi ena vakacegui iko tiko. God's power will be with you. God's protection will overshadow you. Amen. Na rod me sabaya tani kina na meca kece ga ka via mai vakaleqai iko. Nona staff to rescue you from all harm. Amen. Meu tinia ena yakavi ni siga nidai. Eda sa nona na Kalou. Na isoqosoqo lewe ni lotu qo e nona na Kalou. Ena rua na dina qo, e buli keda ko koya. Eda sa sipi ni nona vanua. Eda sa nona ivakatawa. Sa noda Kalou ko koya. Hallelujah. Let's rely on him. Let's trust him. Let's worship him. Let's celebrate in his presence. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Amen. That calls for joy, that calls for celebration. Amen. E taura na tamata e vakabauta. Amen. Kau vakabauta ni sa vosa ni Kalou taudonu vei keda. E tu na ka e veivakaleqai, e tu na mate. But we have a shepherd. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E tiko vata kei koya na nona ititoko kei na nona matana ki lagi. Amen. O Setani e rerevaka o koya na ititoko ni Kalou. O Setani e rerevaka o koya na matana ki lagi. Hallelujah. The power of God. The power of God is in the Holy Spirit. The power of God is in the blood. The power of God is in the word. There will be a demonstration of God's power. Hallelujah. Amen. Ni masu mada, ni vakavinavinaka mada vua na Turaga. Ni qaravi koya, ni qaravi koya, ni qaravi koya. Eda sa sipi ni nona loma ni bai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rejoice in the presence of the Lord. Rejoice in the presence of the Lord. The presence of the Lord is here. We bless you, Jesus. Hallelujah. Our Lord and our Shepherd. The true Shepherd, the good Shepherd, the wonderful Shepherd, the everlasting Shepherd. Hallelujah. Bless your people with joy. Comfort them, O God. Give them faith, O God. Give them favor. I declare favor. I declare your protection. I declare your blessing. I declare your anointing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Au kaya vei kemuni edaidai, goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Hallelujah. He will anoint you. Hallelujah. With the anointing oil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, we are in the presence. Holy presence. Hallelujah. Ka vakamareqeti o iko. Au kaya vei keda that God will move mountain because of you. Amen. God will move mountains because of you. Amen. He can even change the government because of you. Amen. He can change leadership. He will change leadership because of his people. Hallelujah. Eda na demonstrate-taka na favor ni Kalou. We will demonstrate and reveal the favor of God. People will know, the world will know. Hallelujah. O Setani ena kila. Veimaroroi. Ena kila o koya na matana ki lagi i Jiova. Hallelujah. Ena laveta na Kalou na nona matana ki lagi. baleti ira na nona tamata. Haleluya. Sega ni veisau vei keda na kaukauwa ni matana ki lagi. Haleluya. Acknowledge his love. Acknowledge his peace that is upon his people. Right now, right now, right now, right now. Dua mada ga na sere ni vakacacabo. Sa i kemuni. Kau vei iko vua na Turaga. Koya na nomu ivakatawa. Koya na nomu Turaga, koya na nomu Kalou. Sa i kemuni na vu ni noqu tu vinaka. Io, sa i kemuni. Sa i kemuni. Na vu ni noqu kaukauwa. O, sa i kemuni. sa sipi ni nona loma ni bai. Koya na nomu ivakatawa. Amen. Gauna ni veilecayaki eda bula donu mai taucoko. Blessed be your name. Koya na ivakatawa vinaka, na sega na ka ena yali vei au. Noqu itavi ga mo soli iko taucoko. It's just between you and God. O yau sa mai yaco i ke. I've shared his word. Au sa tukuna vei keda na nona vakasama na Kalou. Kaya tu na Yalo ni Kalou me baleti keda na gauna oqo. Amen. O iko mo qaravi koya. Kena iqaraqaravi vinaka. Blessed be your name. Marau kina ko lomalagi. Na Kalou ena cakava veika e tu me baleti iko. Vadadamuria mada ga ena masu, kemuni na Kalou. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila mai na nomuni vosa ni o kemuni na dauniveibuli. Au na ka buli. Ko buli meu ucui kemuni. Au sa soli au vei kemuni. Taukena na noqu bula. Liutaka na noqu bula. Vakatawani au edaidai. Au sa yalataki au vei kemuni. Niu na qaravi kemuni. Vakayalo ka vakaidina. Yalo e rerevaki kemuni. Kei na yalo e dokai kemuni. Nomuni ga kina Jiova na lagilagi. Masu ena yacamuni Jisu. Duadua ga. Amen. Au masulaki ira na luvemuni ena bogi ni siga nidai. Yes, Lord. Vinaka vakalevu na nomuni vosa bula. Vinaka vakalevu na nomuni dina. Vinaka vakalevu na nomuni vinaka. Masu na Kalou mo ni na liutaki keimami. Liutaka na isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Haleluya. Veika lelevu ko ni na vakayacora. Nomuni vakabauta na Kalou. Kemuni ko ni sega ni vakaiyalayala ena dua na gauna. Gauna ni tauvimate ko ni na veivakabulai. Gauna ni malumalumu ko ni na veiceguvi vou. Gauna ni veilecayaki ko ni na veivakadodonutaki. Kei keimami na Kalou me keimami dei na neimami vakabauti kemuni Jiova kei na luvemuni ko Jisu. Au sa beitaka na nomuni dra Jisu me ra sa ubi kina na luvemuni edaidai. Au masulaki ira tale ga era vakarorogo mai ena ivunau. Ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Vakayacori ira me ra soli bula ki vei kemuni. Vakayacori ira me ra vakabauti kemuni. Vakayacori ira me ra veivutunitaka na bula ivalavala ca. Saumaki vei kemuni. Haleluya. Kevaka o vakarorogo tiko mai. Haleluya. Tara mai na ka o vakarorogo tiko kina edaidai. Ena drodro yani na veivakalougatataki ni Kalou. Vakatusa na nomu ivalavala ca edaidai. Haleluya, na veisau nikua na nomu bula. Ni mataka ena dua na mataka vou vei iko. Haleluya, vakalougatataki ira na vakarorogo mai edaidai. Sobuti ira na nomuni vakacegu kei na nomuni veiliutaki na Kalou. Sa beitaka vei ira na nomuni dra kei na cakacaka ni Yalo Tabu. Me na vakayaco ka ki vei ira edaidai. Masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu. Macawa vinaka vei keimami na macawa tu qo, macawa ni tubu, macawa ni lolo, macawa ni sasaga. Oh, hallelujah. Macawa ni na vosa kina vei ira na luvemuni edaidai. Vakayagataki ira na ivakataotioti ni gauna oqo. Masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. A suka vei keda na lotu. Ia, ena tarai ga mada ga e dua na soli, e? Na soli ni noda ilakolako, e? Na soli ni noda ilakolako sa tiko ga qori vei kemuni. Emeni? Au kerei Alfred me na mai, well, kevaka e dua me rawa ni mai taura mada ga na noda taga ni soli, e? O keda meda na, kevaka o rawa ni o lako, meda na lako taucoko. Na oti sara ga qo, da sa lako. Io. E? Io. Ia, tara mada ga, ia. Tarai mada ga na soli, tara sara ga vakatitobu na nomu taga, e? Sa qai ucuna tale ga mai vakatitobu. Ko na ucuna tiko ga mai vakamatia, e? Se vacava?